Ecche video bo olode bej gurinei amar Chakma sigon sigon po sobar bap ma guardian jidukkun agon tara sidu. Hoito tumi iben hobor no po obo. Senotte tomar po sobagunore iskulot di no paror, admission guri di no paror, hata holom hindi no paror, boi hindi no paror, dress hindi no paror, bhat pani gome guri habi no paror. Senotte tumi tomar po sobagunore iskulot di no paror obo. Ikkunu onek dega jai sigon sigon po sobai bana bana bere bere thedak, ekdom lega sigede oktot. Te hi aro hi dega jai? Ton pat beji beji, ton pat togei togei bejjak, gabur gottak sedokke guri dega jai. Dele malen sip puribo ekkore. Te mui ei video bo no banenei thei no parongor. Hi hoito tumi ei RTE Act sibe hobor no po obo. Jibere nahi magana compulsory lega sige pai goda sorkari iskulani. Se actot, se acto olode Right of Children to Free and Compulsory Education Act 2009-ot sibe sittun dori lagu soler, jiyot nahi magana boi, free admission, bhat, uniform, jiyot nahi magana de. 6 bojor hoite 14 bojor doge tara magana lega sigi padak, education-an pedak. Tumi hobor po legagan ikkunu hottoman dorkar oye. Ekkan sigon jinis gotte lagede. Emon ekkan ei tenga par goredeyo, tenga lodeyo, no sinile, hobor no pele malen tomattun pagara guri hei dibakkoi. Sendokke pojjon, senotte legagan dorkar de. Mui bej gurinei jigune lega sigi no paror. Tomar dab obo hoito, tumi lega sigi no po, tenga nei lega sigi no po. Hintu pobore mor bile sigebar dab, hintu ikkunu tenga poije nei. Senotte 6 bojor hoite 14 bojor doge je po jibo tai gorot iskulot magana guri bhotti guri dogoi, ikkunu bhotti guri dogoi. Ar judi banana judi bere bere tole lega no sigele tomaro hosto age. Somaje tomare dhoribo, NGO-e dhoribo, murubbigune dhoribak. Po sobagunore elak padara judi lega no sigele, bana bere baji dile, ham gora baji dile, sokkene tumiyo dhora poriba. Senotte akke duri jigun sinuk guri thoyo. Sere sere muiyo degong. Gorot bile sigon guro ekko bile pudeye, sibere ragei dena. Senokke no goccho, bele bele bhat hebar nei, gabur gora di padeyong, bachuri toga di padeyong, ton toga di padeyong. Senokke no goriba. Karon tomar ekkan daitto, posaba pudona, palana, senotte. Iben hongotte. Aro ekkola hoi dong, amar Chakma sigon sigon po sobar bap ma, guardian jidukkun agon, hoito tumi hobor no po obo ibe. RTE Act-o, jiyot nahi magana admission, magana uniform, magana boi, magana bhat, jiyot nahi de. Senotte 6 bojor hoite 14 bojor doge thele malen ikkunu helle bhotti guri dibagoi hamakkai gurinei. Ei hoboran ekkena jananiyo goccho, hobor dediyo goccho. Te bekkunore patturu turu.